אייבערשטער האט באשאפן א פרוי מיט זייער א מיט זייער א שטארקע נאטור, זייער א שטארקע נאטור, נאטור גראד, די וועג ווי מען האט איר אויסגעלערנט קען זי גיין ביז סופן לעבן, כוחות וואס א מענטש האט נישט, ברענגען קינדער, אויפהאדעווען קינדער, ברענגען קינדער, אויפהאדעווען קינדער, נאך קינדער, ווילאנג ס'איז דאס די וועג וואס מען האט איר אזוי מחנך געווען אין איר קינדער יארן, דאס איז עס. קומסט און דו געסט עס א צושאקל, שטותים, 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 נישט קיין הלכה, נישט קיין מנהג, שטותים, ווערט צוטומלט, און נאכדעם, דו ווילסט איר טראגן פון דא ביז דא, אבער איינמאל זי ווערט צו, א פרוי איינמאל זי ווערט פארמישט, זי ווערט זאגט זי גייט בלייבן דא, זי גייט אינגאנצן לינקס, נאך וועסטו קומען וויינען, דארף א מאמע פאר מיינע קינדער, דארף א פלעינע ווייב, יונגעלייט קומען צו מיר וויינען, זיי האבן זיך געגעבן א כאפ אויף, די ווייב הייבט אן פרעגן, דאס מעג מען אויך טון, דאס מעג מען אויך טון, זאג איך יוי, רבונו של עולם, ווי האלט איך דא אויף די וועלט? איך שוין נישט דא צו וועם צו רעדן, זי גייט שוין אזוי ווי זי גייט. איידל און באשיידן איז נאר א מעלה, נאר א מעלה, זאלסט האבן א ווייב, און זאלסט האבן א מאמע פאר דיינע קינדער, זאלסטו מאכן אויס איידל אויף דיין, יעדער האט זיך זיין בחינה, זיין לעבן, זיין וועג פון לעבן, און שוין, נישט דא קיין מאמע, נישט דא קיין ווייב, שוין די קאפ ליגט שוין ערגעץ אנדערש.